So, der Kreischer. Anyway, I wanted you to know I understand your frustrations. That why you wanted this bit of quality time? We're all stressed, okay? But we can't afford to be at each other's throats. So start playing nice or you're out on your ass. Ja, pass auf. Des hammer abgerissen. I'm going home. Thanks for the pep talk. It helped. Good. Lagerbereich. Seht des? Meine Biester. Des dauert allerdings 59 Minuten. Ein aufgeblähter. Pass auf, Missionen. Andenken. Oh Gott, schon wieder hinten. Mal ganz hinten. Du lieber Gott. Aber eins nach dem anderen. I'm on the move. Jetzt lenken mir erstmal ab. I hear ya. Pass auf, einmal ablenken. Schon wieder da. Machen wir am besten mit dem Wecker. Seht des? Wecker sei Dank. Can't do that right now. Ja, da springt er. Ja, wer ist da? So, da hinten gibt's ein bisschen Trouble. Aber ich komm schon. Bin der Trouble-Löser. Hey, was ist da los? Ja, was treibt denn der schon? Der schikaniert den Zombie. Oh man, if you weren't here, we would have been fucked royally. Wie schaut's denn aus? Hammer's? Shit. Barrikaden. Nein, Mann. Hat er vergessen. Seine Fenster kann er selber zusammennageln. Ja, dann fahren wir halt. Dann fahren wir da hinten. Ein weiter Weg, aber heftig. Your dad, what was he like? He was amazing. I know it must have been hard for him after Mom died, but he never let me see it. I remember this one time when I was too sick to go to the movies for Becky Lindeman's birthday party. He turned our living room into an old-timey movie theater, just for me. Popcorn, candy, curtains in front of the TV. He even made me get a ticket. Hey, are you gonna go look into those survivors I mentioned? Ja, pass mal auf. Wir sind doch das letzte Mal abgekürzt. Da sind wir doch. Da durchgefahren, gell? Mag ich wetten, das funktioniert nochmal. Die Nachbarn brauchen Hilfe. Scheiß uff die Nochbarn. Ich verwohr mich lieber. So, do rum sin mer schun mol. Do treiben die Zombies ihr Unwesen. Des Sauburm. Mei Auto brennt, praktisch. Ich hoff ja grad, des Auto gibt net den Geist uff. So muss ich den ganzen Weg rennen. So, des war des Lagerhaus. Un do vorne kummt dann die Bruck. Awwer die Bruck is im Arsch, gell? Die Frog, kann ich do umspringen? So, mer sieht do gar nix mehr. Let's look in here. Forsthaus. I see something. Looks like an infestation. Ja, pass uff, die Ranger-Station. Mittlerweile schwer infiziert. Von der Zombie-Brut. Also, mehr, du Rindviech. Net ganz dicht. Scheiße. Do sin se überall. Gottes Willen, schun. Also, mehr her. So, des waren die Kreischer. Die kreischen nimmer. Let's look in here. Sehr fix, steht dahinter. Zombie-Gesindel. plastic watch with cartoon fish on it. Perfect. Andenken. We've run into a bit of a snag. We're trying to get it set up, but we don't have everything we need. We can track it down, or find another way. But it'd be faster if you did a little scavenger hunt. Hammer sunst was? Nix, oder? Area's secure. No Zeds here. Medikamente abgelaufen. Ja, Kumpel. So große Ansprüche darfst nicht stellen. Du musst nehmen, was du kriegst. Pass auf, ich wage den Sprung. Ich mein, ich hoff mal, wenn wir Glück haben. Geht das? Da is net weg da. Dann könne mer der Lilly das Andenken bringen. Das heiß Ersehnte. Weil es dürfte zur Abwechslung mal wieder Tag werden. Hätt ich nix dagegen. Ja, pass auf. Da sind wir zurück in Spencer Mill. Und da vorne, wenn ich's richtig gesehen hab, gibt's noch Munition, ha? Kann das sein? So schön. Ich frag mich noch. So, die gute Frau hat zerbröselt. Scheiße. Diese Brut. Scheiße, ich seh nix. Oh Gott, shit, überrennt mich. Diese Deppen. Damn, I'm tired. Hey, are you gonna go look into those survivors I mentioned? Nein, gute Frau. Andere Probleme. So, da is nix drin. Er bleibt draußen. Wir haben zu. Oh, was is denn? Steht was so? Könnte sein, oder? Fründe, net mit mir. That ain't gonna work. So, ein Doppelkill. Something's still moving around in here. I'll run this home. We'll be ready. I don't have enough space for this. So, wie schaut's denn aus? Die Luft rein? Dann kumm ich. Things are starting to sound pretty urgent. I don't know how long our friends can hold out. Da is schnell weg, du. Time's not exactly on our side, if you know what I mean. So, dann sausen mer wieder über den Acker. Geht e bissel schneller. So, sin mer da hinten? Trifft sich gut. There's still a few things to do out there. Schau, das wieder gekonnt abgekürzt. Hey, I just got a report from some folks outside Spencer's Mill. Couldn't get a lot out of them, but they sounded scared. Might be worth checking out. Bei Spencer Mill. Bin ich blöd? I'm headed out. Da komm ich her. You're going to burn yourself out if you don't come home and rest a little. Hilf den wenigen Wohlhabenden. Betonstahl. Ja, das auch noch. Scheiße, was tun ich jetzt? Kann ich wieder zurückfahren? Pass auf, auf ein Neues. Durch die Wälder. So, Mona, wie schaut's denn aus? I already told you, we don't have any ammo. I mean, Christ, we're already down to killing zombies with 2x4s. Yeah, that's real heartbreaking. Thing is, that doesn't change our bottom line. But I don't have any! I'm not interested in your excuses. You got 2 days. Oh, and in case you were wondering, we do have ammo. Pass auf, sie haben Munition. Habt ihr Heilung für mich? Granatwerfermunition. Die hätten Mollys. Wart mal. Kriegt ihr das dafür? Dann gönnen wir das da. Und dann tun wir jetzt, was tun wir jetzt? Na Maxwell. Perfect. The hell was I thinking? Everything okay? Fünf Munitionskisten. Kann er haben. Jesus. Yeah, I got that impression. Come on, follow me. Okay. Begib dich nach Hause.